Так, біз жолмен келе жатырмыз. Так, мына жер тағанақ екен. Жаттап алайық. Біз, короче, шайырға бара жатырмыз. Жалғас былайынан түсе салайық дейді астына. Жалғас өзі олай емес, былай кетейік не. Тас таумен астына түсе саламыз. Кеттік. Так, мынау Алтай. Ар жағы. Мына жағы көл. Е, жалғас. Жалғас екенбіз. Шайырға кетіп бара жатырмыз. Түймеш алайық деп жатырмыз, түймеш. Табиғат тамашалап сол. Керемет жер ғой. Алтай туралы бір тақпақ құрап жүрсіңші. Тақпақ ей, че там? Өлең. О, құрттың, құрт құмырсыға. Айтпа дейін. Е, қой жайып, сол жылқы жайып нәжі. Басылып жатыр. Немен ортасы? Асында жол жатыр, көрдісің ба? Міне суырдың іне. Жолы. Әне де суырдың іне. Суырдың жол екен. Асында жолды көрдің ба? Не жол жатыр? Беттік. Не асына түсірсам бұл? Жағас сау жерін түймеш төрі бар ғой? Жоу, яан жоу. Біз әне жасы тұр, әне жасы. Сөзі көріміз болды, әне асын. Чай едім отан. Әне жүрі? Әтсің бекер отты отып. Сөп көді әнсін. Ах, кеттік. Дема болайық ба? Дема ба, дұршы. Біз астын екеміз анда барғамыз әне. Біз астын екеміз анадан түстік әне. Анадан түстік. Анадан түсіп отыр кеп. Түсіп отыр кеп. Әне, неже көріп тоқтағамыз. Неже тоқтақты е, астын екеміз. Әне, өзіміз нағаштырымыз. Е, әне, тура, сөз, дәл таптың. Астына түсіп, мен үстіге байдан шығып кеткеміз. Әне, өте, әне, жеге барамыз.